سلام la famille, j'espère que راكم bien. ما بيش même pas راكم تسمعوا la voix تاعي ou pas. كنحس على les travaux, انا مع les travaux. اليوم بدينا قاعدين نعاودو في la salle de bain تاعنا. Donc دوك نولي واحد ال un mois نوض بهاد الحس هاد الساعة ونرقد بهاد الحس. Enfin ماشي نرقد بهاد الحس, mais toute la journée بهاد الحس. وانا لو البارح غادي نقول لكم خلاص انطلاق فصل الشتاء وتقدروا كاع تلبسوا الحوايج تاع الشتاء. Non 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 non, c'était juste week-end. راح يجوز ال week-end الحال الشباب وعاود ولا لنا. انا j'adore هذا الحال على كل حال, juste ماشي وقته هذا ما كان, mais bon. Salut la famille. Alors شوفوا جيت نوريكم هاد les accessoires اللي لحقوني de France مع عند شاشاي باي فاميلي. Bon, هي à la base تبيع des produits ongulaires, mais دوكا بدات دير les accessoires, donc كلش كامل made in France لحقوني. Alors هادوما c'est des accessoires اللي انا خيرتهم ملاح. هادوما صغار يجوا مع كلش. Voilà, كاين هادوما تاني. Et comme انا نضل نبحر, j'en suis sûre que كاع البنات تفهموني كاع كيف كيف. هادوما نبحرهم بزاف, donc à chaque fois نعاود نشري نعاود نشري. شوفوا هادوما شحال sont sympas هاد les bagues. Bon, انا مع صباحتي سوبر رقاق مزيان, قلت لها بعتيهم لي اللي نقدر نزيرهم, donc نقدر نزيرهم. Bon, هادوما كاين اللي جاوني كاين اللي ما جاونيش. Voilà, elles sont trop trop mignonnes, شابين شوفوني. كاين هادي, شوفوا هادي شوفوا هادي coup de cœur, est trop belle. On continue. شوفوا هادي تاني شحال شابه كيف كيف. هادي bon تتزير كيما نحبو. ولنا هنايا نلحقوا les piercings تاع ال nombril. شوفوا شحال شابين, franchement ils sont trop beaux. شوفوا شحال شابين. وهدايا voilà simple. Donc voilà, تقدروا ديروا les commandes عندها وتبعتهم لكم. انا درت commande لحقتني en deux trois, enfin كان parce que à chaque fois تحبط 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 لهنا وكاين les livreurs لهنايا, donc تقدروا تبعت 58 ولاية كيما حبيتو. Vous n'avez qu'à demander ودخلوا شوفوا. ايا درك نروحو la commande تاعي اللي صافي شحال وانا نستنى فيها. طفله هبلتها ديري سيرتي تاعي مكانش عندها الوقت مسكينه عاد تزوج وانا لي لي لي. En tout cas, merci beaucoup. La fille, elle est trop trop gentille. Bon, j'ai commandé من عندها هاد les chouchous. J'ai l'habitude de commander de chez elle. Encore une fois, les filles, comme تعرفوا حنا نبحروا بزاف les chouchous. Et c'est des chouchous habillés. عندي presque toutes les couleurs. Donc j'ai complété les couleurs اللي كانوا خاصيني. Voilà. وهادوما انا كنت j'avais commandé un noir en plus de ça. Mais le noir, en ce moment, قالت لي les perles, ils sont introuvables. ما كانش sur le marché. Donc elle a pu me faire le gris هدايا, enfin l'argenté هذا et هدايا miel. Ils sont trop beaux et vraiment ça fait habillé. دخلوا شوفوا عندها les filles. تبع même جبب et surtout les serre-têtes. D'ailleurs هذا le serre-tête là comme تشوفوه في la photo en bas, c'est l'un des serre-têtes اللي شريتو من عندها parce que j'ai déjà acheté de chez elle plein de fois. J'avais pris même le même noir كيما هذا comme تشوفوه en cuir. Elle a vraiment des modèles très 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 variés. Donc روحوا شوفوا.